Ya, tinang gaw Mahte a laika daw kaba 14, kaji 13 kaw na 21. Yesu gaw Yawhan a lam shiga na jang, li jawn let, dai yang kaw na pru mat wa nhtawm, shingran kasi ai shara de lagim sa mat wa ai. Shawa masha ni dai na mu yang, shanhte gaw tinang a mare ni kaw na pru nna, shi a hpang de hkarang hku hkan nang ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shingran kasi ai shara de lagim sa mat ai lam, law law a majaw rai na re. Sasana magam hta e nau pu pa wa ai majaw, hkring sa la mayu ai kun, shing n rai. Yawhan Baptista sat kau hkrum ai, shiga na ai majaw, yawng hkyen myi ru myi kaji hkrum ai majaw, n-gun atsam nnan bai, awai la lu na matu mung rai na re. Madu Yesu a hkring sa la ai lam gaw, Kawa Karai Kasang hte arau nga nna, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte shi a prat hpe bai dinglik n-gun la ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte mung law la ai magam bungli ni hpe jahkying mi tawn da nna, Karai hte rau shi a man e du sa let, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte tinang a prat hpe e dinglik la nhtawm, ra nga ai n-gun atsam ni hpe hpyi la nga ga law.